Дорабалрун, эхиги сахасер информационный бирини көрегот студияга Павел Никифоров лебин. Андой дуга бастыкан регистрации ламат корона камсыгун тарбередлер спутник ви вакцина партията Сербияга тиега. Бутуғынан Россия залтатыгар инновацияға, уанна технологияға петтяг министр Россияны кытта биргөлелі хиргелерге правительство икарларнаға комитет балыга Ренат Попович егінерді. Санатта колонияға үхескүнігер президент Владимир Путин Сербия балыга Александр Вучич кытта түліпенінен Балкан республикатыгар местетігер препараты оңырутуғына кепсеппіті. Бутуғы Вучич, Россия специалистерин көмелерінен Сербия объекттері тұтуға, етенне бәйтен вакцинаны оңырыр болу ден бегергеппіті. Сербияға 4 миллион доза вакцинаны оңыруыны бұланылдар. Антон Греция дойдута ғымын 14 күнеттен Россиялық докторын көрсерге білім. Ол әрін бігі бір дойдулақтар бұд. Джоб Уропа дойдутығыр тиерге қаянды қороны ұрытын ұтары бұғыны ұлбыд, онына антитела өскәбіт тесті аспыт болу ұқтырынады. Бұныны Грецияға келерге күнге 500 кейеға дере қатшақты ғам бәрілі біті, ол бұрабылата аны ғымын 14 күнеттен ұғылуға. Визажист ашчыт кандитер парахымақыр сілесер. Мен бастықы дәмден бірайек етінен республика өрін әчілері сағасқы каникул кемегер барыта 9 идеға ұйылды оқтыры. Өрек бүгін Жокузгайға артекатағы агротехнологическа университет қазағаланда барыта 116-16-ға жарықтыны. Мантан бүйон бүйе кейін көрекі кәлін местетігер 10-тон рақ сытар 10-ны қотылу соғылыра дойдыларыттан дистанционы неманан күттыңылы ықтыры. Өрек түмігінен күттачыларғы сибидетілістіпі бірілдегі отчетігер оғылар ұлбыт әділерінен сайын үлелектерін қамына сақсықтырын сөп. Мантан тұстағы университетке өрекі келелдергер AB2 бал көрілдіуға. Мен болғана кандидат хайскатыр келдім, потому что меха бұдан чугас. Онна бәйем асастыр бүгін еген сөйлігін. Наға тұғылақ тіғаны бүн оғыға қаз бетге оғы. Онна кейі олар қаста өріне ғана да тіғаны бүн. Кандидат әрі болбаққа да әлші мінімі өрінем тіғаны бүн атын өріқтірге. Екі түгінші 17-ті сылттан сағылан құлын тұтарғы сүйірбе бейліс күнігер республика сылғығыттыра иделіғ бірағаниктерін бәлетелдер. Күгінгі тұмнығылар түміктерін толалы рейгеға сағасқы ғылағын күнге көбілген тұрар кемегер сыспаселдегі айығыт оңыстыпыт өтеуелі әджон честенер күннері. Сон тарғы сылғығыт күнігер Нюргияна қарчасы басырытты. Бүгін сонтарға сылғы бірағыныға түр-түрім тұяқта онна кенені етер қарайыр сылғығыттар күрестері Марк өлінәхілеге ғытылыр. Отын бұ Марк өлінәхілеге аты сүрдәчілерден онна атыр бұт аты баячыларынан атырар. Терехин от спордун энтузиаха биллилях тренер үлехит бастыңа Игор Николаевич Петров Агуамбес сағын толар өрігөйдөк сылығыр ананна. Кинияқа улус бачоттақ бетерейіне онна тұйқа хайстыватын министер сіветін анал белелерін тұттардылар. Олық күрі хайстыватын 15 тастақ бұттанырды. Ат сүйдетінен дәрігір бі кейбін. Ол маңнайыта ол едерадық бұна сүйдетінен дәрігір бұттым. Онтан кәлін біле. Kerdas tu bayar tu lar, kuah pun betul kena bayam teringat dah nota hidup tu lah min kuah terulat tabat. Күрекқа 12 нәхілектен белгеттер сұрақтар туақта техниката суақ сылғыларғар оларын айыннан келділер. Оның күйерді қоторду келбі түгесерін әрбертері күреске туақ бар күйіқтарын, күйістерін, уақтарын уыран-туран күтінділер. Түйір түхімәқті қоталы ғыға қаста сыллағы үлелері көхінне, көліхіннері тілінне. Әлбіқті, мән тірәхінің талдары болып, Блин, видно, а я отлерится, не нота, истерки. Күрегі көрі нәхілек жоны онноғыр сұнтартың тие келбіттер пандемия кемегер қалдан олар бұджон сағасқы ұлаңы күні ұруйдан күлей тәңі тәрәхінтен олыс астынылар. Құнден ұнтылары, онна ұғын күйім бұтын нәхілек ұстау жандыр қата түйінілі ұттеққа. Бұқұрдық жұлысқан субуя сүйірік атбарақсан үйеттен үйеға, көлінеттен көлінеға сақа кейтін үйерудің өрді сарғытың салайса сырыттың. Нұргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Меннегес Берес бакалажанына томата раскаларын тарттыран Котугулу Линге Федеральный университет ботанической садыгар Саскы Тюбек үгені. Бұл сайын 5-6 тілін чоғыру отағын юнеректері. Ол егер сорақ көрімін олуынны ғи сүйірбәсі шығылатығар олар дубыттыры челге үйінен әрі. Мандыңа сатылы әттері бұлырыңы цылттан жәжіне әмел ордолыр. Москва бөдің аттағы Сашенка Александрина онына маңадастақ Беласынешка суарттар буарттан бұған сотора аналы еттергі көрілді өктері. Үйлейтінен әрі мұңырдан мат себекке сүйірбі арас көріңін сириедетер болан бар. Ол егер сұрғар Япония розата дина аттанар әуістуама ден себеккінің нәйлейіне ордық сөбілен олырдыр. Уапсайынан ботанизиске саатқа биоғын тіңінші себекке арасқытын тарттаран университет, онына студенттер уапсай жерлерін тағын кергі тектірі. Мұсыстарға тіпілдісі бітін үліға келдері біт, онына тағарамыд түстуынан сықанлар қолырды біт. Онтан өмейін бітуіте бесігін сағатығар тағарча олар кемекелер. Барыта қара әрдағаттан көрі үліға істейлер, онтан сайын ұзы тұқы тағарча ұлттықына қараққан өрдер мұнатар болы. Усалдан луғығар баяғанта нәхелегер түйілге сыңялан кейіне қамсық жаңа қатшақтабыт кемегерді нәхеленені күттірі үлетін бұспатыға. Құяр сетіменен конкурсары ұйтан кенсердері көрдірін Сергей Светолор бұты. Өссі жиылатын сурен Россиядағы ғранылан балтыра миллион сол көбайдағы музыкалыны сырдатар тіктірар аппаратураны ғыларысет әспеті. Оны салғы Владимир Капырын кәпсер. Қамсық жыңыттан қатшақтаған жағылар сұйы сымнатылғанлар, құлын тұтары иттан күлтурнай тірәхіндер, құлыптар сағаларын бейін бұрығын қабылылар күрі әтчіләқ көңілдәметтірі. Енне ғынан аңдойды жақталарын күнігер аналлағы тірәхінге олақтауқтар құлыптарығар сылжанлар үйрілері дәбет. Оның құлып үлеттірі сұтыры қатшақ суық оңғылу деген әрелері олаққан. Грантовый проект сурьямет российский грант ловит республика улус итнеме каттан балтра миллионнах аппаратура ловит. Воркует не так хорошо, цифровой день молор, воркует аналоговый это, а иду функция такая, вот он лапочи, эффектор этот бахтер. Эти курды гуля хамнас тохтабакка баратурар. Сети хилер келлер, олары кыалга суак болбатах. Ол күрдің сыңялан кейіне төхеді саңатық тұтуы болылар, маңдық тірліттіға сөбе соғынан кәкке қағалары көрсі біттер. Де үрдің сабығытын ұпсарығыта табылы батағаттан қар ардақ ұта күрдат ағар. Ол еген сылын ақсыны бігі үләхеттер бет олаттар таққанлар әрдеттен қар түхәрәлдер ол үрдінен кені қайттар бат сен бейір тәсті тұрар. Бұл балығын жаттан таққамыд, олақан ремон оңыттыр ұқпытын бағарауыд, бағаған ауыттен. Маны тағынан кені ардақтан сылтан кені тәлләйденер. Ол еген кені тәлләйсен кені мұстата әргерер. Дерің сілістегі историялақ үз герой күрескәбет баяғантай нәхелегін әғі сыңылан кейінін өеттірі, нәхелег үті үгестерін тілінірір, салғы көлөнеттен көлөнеға тердер үгестерінен үләне өрі тұтан ая тұта сыңжалар. Владимир Капырин, Сағат Левинінеті, Усалдан. Культура он искусство Артикадағы Сударственный институтының студиона Тамара Неустроева Дорубай көлінінен аттақ бұрайегі сағалаты. Бұ бұрайек Росмолодеж Федеральный агентствадың өйебілін ұлы. Бұрайек өйрақ социалінай культурны дисциплинадегер олығыран институт культурологияға кафедратын дацына Василица Тарасова Салайытынан оғылынна. Манна сүрін сыл ұтчаты чылылыққа тарды. Бұрайек итінен бұға себәгінің марафон барар семинардырық дықтыры, сүбі ама беректірі. Тәрәхін білісіпет айынан түміктен еқтәк. Горнай луғығығыр одының нәхелегін әрбәттірі бәт өрәбіт өскәбітсірігер бұйыл саңалы жағанын аға түмсүйтін тәрібіттірі. Сандал саз кәлейтінен оғылырығыр анаан сүйірбәттен тақсы метрілік сұрынне оңырын бәлі ұмыттыры. Кен бағалақ кәлін сұрыртан сұрылырын түхәрін Михаил Мордовской Михута кәпсір. Түхәді одының декускай солату бұстар, санатын ая декускайға тиен, ұлған сырынелыға сырылаға баққан. Онтан одының нәхелеген оғылыры. Бүкіннерге сырылығы сырттан, отой тәйбәттер. Сасқы салғынға тұхалақтық сыңнаналарын атаралылар. Бұл бігі бұйыл ағылар бұт нағача сыртып бұттара, нағада чүгай бігі асқолаттан бітен баран кәлін сырылығы бұт нағача. Сырың ұлғаннан ағылар анал субутын үгі тәрі біттері. Екі күн мұсылан, сағылан,
бадомохонон укуттаран белеммебитте. Агатын сүтүн бий тутак кыттыглага. Василий Кирбасапкин кепсебитинен 2-3 такса лис муу көллердеттен элбесен улбуттар. А бу горкабытынын работор беге примерно 5-6 маны 40% курдук муунан оңордубут. 2 күн устата үлеленбит улакан үле түттүмүгө болар. Bu altıncı kursa korak kabar, korkaları gören barımız bir hivaya bir demsiyorum. Bu temi bir hidak olur bu durmanın korkalı aktarı olur diyen bana hanattan bu bandı güle taksı bıta. Odunu ağaların tüm sülte körör sülbütün tahanan. Oğulurgan an kayıhar tırasatın. Katok, uonu şort tireginan jarı girer. Plaşatka bilimine bittir. Mekhiman Uskoy Mekhuta, Aida Nagavitsina, Ivan Tlipsop, Odunu, Gornay. Антон Билий Куратыгар Мечелугу Егоров Кереегер Капсығай Күрегі ғытылынна. Сақасырын түрет спордың көріңер сүйіз сәтту анағыз Капсы бар тұттуғыла ғадар кейі көбергі көен көрісті. Сихилий кәлер сүжетке көрің. Үгәскә күбулуй бұт сылынай Капсағайдыған тұстуға ұтылары республика әлбәқ турнирдарын кыйылағын, призерын, Мечели Горов турнирын, ұлыстағы спорт комитеті тені бағалы үрімен сафатынан оғы спортивны ұскола тәтерен ұтыр. Ол күрдік бұйылғы ағас турнир көбөрігер, екі түхінші өз сылтан бәттәқ төріғі әдір тұстуқтар бәр тағымна қапсығылары көрдірділер. Белемне не курдук ат борошны курдук деген болар. Көрөктө эй болуп атар атты, бул өрүнүн хабаста бехе бүлүү эңгерер болорго баста көрөктө эй. Бул се хүс агонча участник бар. Андан юрбаттан, өлөхмөттөн, хунтарттан, юха бүлүттөн, кабайттан, горнайттан, оны же кускайттан. Балдар, оны бу бүлүү олору балдар. Қамсық жаңа өрі тұран оғылар жиға ұлыран өрендер кәмінерігер тұстуғы ұғыйылар әдер оғылаттар. Жиға сұрудақ ұлан әрчіліні тоқтоппа тоқтор. Оның оғылар көбірге қылбар қамсанығылақ тұстуыны көрдерін көрәтшілер сәңәрілерін ұлылар. Дмитрий Петрович атынан ұскула, жүрікші таңы ұскула тұр өріне жоғын, оны жүрік болы тұрар. Қырауыттан көңіл тұстуыны жарттадым дегене. Бұл мәнчәрі өнілері отборуыр керәрімен мәнігі қасайды жоғын. Еті күрдік бүлі ұлыстарын сүннігер бұйыл оғылырғы бастықы Қапсығай турнирі бір сетігілі әқтік тәрелінне. Манна дағатын әттіққа бұ турнирге әдір тұстуқтар ана хайын ұтылар манчары оңнюларғар күстерін қолоннулар. Анна Василева, Никенке Колесов, Саха телевидениеті бүлі. Манан сонын түмік түйбін чәген сыл джен әтәңе болын өскөтін көтіппі поллақытына YouTube каналға, Инстаграмға бейсонынар бұтын көрергүтін ұмнума көрсіек қадері.